Langso Teron pen Langpher angkangpi along kechengsi angling competition pipon-iklo. Lake Langpher along pu aphan kali, lake all Karbi Anglong lapen non pen angtan pen tame non kachepadeji aphan chesik pon-ikpo. Lasi nelitum dak la kepipon ke dak Bahuni Fish Farm, lake Bahuni adoso, dak ilitum Volongkom Aji malo. Lasi aticket ke nelitum 2000 si piponpo. Lasi komat masi kevang paphrang ma ticket ke-enpo ma, laso serial number ateng pensi piponpo. Lapen a-prize tame nelitum lakh 1 si thikpon, kechengsi anong-e abangke. Lapen second anong-e abangke nelitum 50,000, lapen third anong-e abangke 30,000. Lapen bangpho consolation prize tame nelitum 500 si pathikpon. Lasi neli jasemet kachunri pon kangtung ke lalo, nanglitum vang-on, lake isi Mesen Sports standard o, lapen ilitum dak pachini pon nang ke lalo, ilitum la inut angler dopo, inut isi arot dopo, lasonsi paman ponnon. Lasi hadak banner along ta nelitum do, hala kechengsi a-number labangke nelitum secretary GPay number lo, hadak le contact iklote nanglitum kadokave alam ta chini pon thu-ikpo. Ilitum lunch pack jasemet pathikpon. Athe heloving pen abang atum ke jak memen ke kangchir kalang-i dokok-i apotsi lasi nelitum labangke pathikpon koklo. Vangji Bhumkuru Sunday non 10th arni lo, lasi arni abangke thihek pusitame nanglitum kadokave ning kehang pen nang participate dunji aphansi choningri pon-iklo. Non mat ke 150 abat ke do-iklo. Lasi nelitum limited si kepiji, lasi jasemet ke, ke-en-e atum tame ke-enji aphansi puthot choningri lethotlo. Pathik pon do, ako nelitum dak la Bahuni Fish Farm fishery kethe ke lake keding abangke 300 meter do, 300 meters, lapen a-breadth abangke labangke 70 meters do. Lasi nanglitum aphan dak kangni a-seat along tame nelitum la 1 meter a-distance bi pon-ik, lake nanglitum asap ta matha pon-ik nangne. Athe nelitum la participants aphan ta isi comfortable zone abangke pi pon-iklo. Ke kapathik pon ke lalo alin. Madu abangphu le a-ok san pon pusitame la ejon akethe nai, halaso alin si lang pon-ikpo. Ladak non nelitum dak Bahuni Seed Farm pusi pu la department pen ke, la Department of Fishery, lapen nelitum permission pura en pame ke laso kachepate angling kebi pon. Lasi non ma laso ticket jongsi nanglitum nangji pulote, hala dak nelitum banner kepi do, hadak number kepi do, hala dak nang contact ta chok. Kali pulote Volongkom Aji along United Karbi Club athengno, Bokolia United Karbi Club athengno, Polyvet pu along do, la clinic hedi. Hala daksi ticket dolo. Mama dak achini lang atum pusitame dak Karbi Club along le vang nanghumrilote ticket abang longlokpo. Lapen ako Diphu atum pulote hala dak la Council Gate ATM adung Hunmili Enterprise pu do. Dak ahemphu lo, Barithebe. Barithebe aphan le contact lo pulote hadak ta ticket longlokpo Diphu asor pulote. Lapen ako Dimapur pen kevangji atum, Hamren pen kevangji atum pulote halaso arni ta ticket longji. Sitame prapjin pen ke-enji aphan choninglo, athe ticket abang limited. Apor ke lake chengji nelitum ke baji 10 pensi la kachepate angdeng kebi ponlo, baji 10 pen baji 2 an. Ghonta 4 apor aphan. Lasi, laso kachepate la baji 10 pen baji 2 adak angbong komatsi ok kelong nai ma, hala abang le nelitum kelangji kali. Majok le jon 20 jon 30 le long sitame, ejon, jon mane la ardi ke-ong nai, akethe nai abang. Hala aphansi nelitum ke anong-e hok ponpo. La anong-e atum kadokave chinilo bon. First prize, first anong-e kechengsi anong-e lake lakh 1. Lapen adunthu abangke 50,000, 50,000. Third abangke 30,000, 30,000 lo. Lapen ako nelitum consolation prize do bangpho aphan, 500 pen bangpho aphan nelitum pachetang ponpo, lake nelitum dak committee pen ingvai ponpo. Lapen dak kachepate aron atang kachini nai halang, kachinine atum dolang pulote nelitum aphan contact lo pulote na banner along number dolo. Lapen ako nanglitum ta so number along pitame. Ladak le nang contact lo details longlokpo. Apor ta avepinlo, pini pen nithom vetlo jo. Sunday arnisi competition ke kedopo. Non Sunday, non kevangji Sunday. La Sunday lasi apor nangpali ta aphrang pen la ticket ke-en serakji aphan ta ako choningrilo. Nelitum ke-wish ke non nangkeleji Golden Jubilee Karbi Riso Nimso Rong Aje 50 years kechok, mate Golden Jubilee kechok atiri kem atum kadokave aphan ta nelitum dak Langpher Riso Nimso Terang ahin pen kurvangthu pajirlo, lapen ako la-an si keme keklem keme dam meji aphan nelitum arnam hirjume tame hangpi ponlo, kardom. Cha, la angling jitu competition nelitum dak kebi cheng hedi. Ladak abangke freestyle. Pot tumi tumi dik along abangke system along toklo, je lake angling rod vek nangji pu apot, itum dak kachepate itum to belek belek atum do apot, lasi dak freestyle mane freestyle pidetlo. Freestyle pidetlo aning hang aling party thek la linglo lake. Fishery major pakalo, kadokave ta theklonglo, ya fishery theklonglo ke di. Laso ateng lo, mane freestyle lo, kethek aling lo. Linglo pusitame inut amonit along isivet arhi si enlong chotpo. To, akaprek a-system abang dak netum dak mention dolo, ticket anung si netum tokpon la, tokdun laplo rules and regulation hedi, terms and condition hedi. Lason lo, ok keparhi jon kep le long sitame, akethenei kelong abang si first prize lo. Alin si netum linpo, dak kelong pen netum dak volunteers dui, kon abang ding paklang yo. Dingpik, lasi dak angbong netum dak volunteers atum doji, sob along ta pala doji, lasi ladak adung mama kelong, la loge loge netum pun fitpo, la ticket number langpo, dak mention po, avet tokpo, anke ako fees abang latum aphan handover thupo. Sing pensi, jon kep le long sitame lake thenei abang si netum dak ke count ponpo, la nong-e aphan abang ke. Phli, 4 hours, di, la 4 hours keparhi angbong, komatsi kethenei keparhi thek ma. Ke-ong parhi abang kali de, kethenei parhi thek abang, hala si netum ke langponpo. Ilin pen ilin aban longlok pusi lapen ako aphi keparhi atum jongsi la ghonta phli angbong. Komatne lini abang longlok te lini si winner lo. Oh, parhi thu longlo. Parhi thu longlo, ghonta phli angbong parhi longlo. Longlo.